Ньурба оройуонун Дьаархан нэһилиэгин тыа хаһаайыстыбатын салаата сайыҥҥы кэмҥэ үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар. Үүт былаанын толороору фермердэр түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр. Биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Лина Семенова тиийэн үлэни билистэ. Дьаархан нэһилиэгэ оройуон кииниттэн түөрт көс тэйиччи сытар. Нэһилиэнньэ үксэ ынах сүөһүнү хото ииттэр. Үүт тутар пууннаахтара тигинэччи үлэлии турар. Үүт сыаната үрдээбитинэн сибээстээн, кэнники кэмҥэ туттарбакка олорбут ыаллар эмиэ туттаран эрэллэр. Уопсай сүүрбэккэ киһи туттарар, онтон биир тэриллиилээх хаһаайыстыба Саһарха диэн уонна икки крестьяннар, Сиик уонна Эрчим диэн. Былааммыт буолла 130 тонна кэтэххэ, онтон Саһарха 180 тонна. Крестьяннарга 15-тии сүүрбэлии тонна. Дьаархан олохтооҕо Валентин Павлов ыччат дьон ынаҕы ииттэр үтүө үгэһи салҕаабат буолбуттара хомолтолоох диэн санаатын үллэстэр. Кини бэйэтэ биэс ыанньыктаах, күн аайы үүтүн туттара турар. Саастаах дьон сотору эстэхпитинэ бу дэриэбинэ сүөһү да аҕыйыыра буолуо. Баҕар омуннаан эттэххэ хартыынаа көрөр буоллахпыт. Үүт өттүнэн этэр буоллахха, сыанатын иҥин өттүнэн этэр буоллахха, сыаната иһин сөп соҕус буолла быһыылаах. Үрдэппиттэрэ үчүгэй да, правительство өттүттэн поддержка баар. Саһарҕа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ андылаах сайылыгар көһөн, алта уонтан тахса ыанньыктаах аҕыс үлэһит оннуларын-тойдорун була сылдьаллар. Ыанньыктар үүттэрин көрдөрүүтэ лаппа тупсубутун үлэһиттэр үөрэ кэпсииллэр. Бу күннэргэ ньирэйдэрин араартаан атын сайылыкка көһөртүөхтээхтэр. Сүөһү сайылыкка үөрэннэҕинэ, чааһынайдартан эбии ыанар ынахтары тутан сайылатар санаалаахтар. Дьаархан нэһилиэгэр 708 ынах сүөһү бар. Онно 314 сылгы бар. Үөһү төрөөһүнэ үчүгэй. Былырыҥҥы көрдөрүттэн арыый үчүгэй, өссө өссө даҕаны бааллар бір ороһулар. Онно олаана билиҥҥи түмүгүнэн буолла 189 тарбыйахтаахпыт. Ол сайын нэһилиэккэ 204 сыанарын ахпа. Оттара-астара дэлэй буолан дьаархаттар кыстыгы бэркэ аһарбыттар. Инникитин үп-харчы ситэри көрүллэн, саҥа аныгылыы типтээх хотон тутуллан үлэҕэ киириитин кэтэһэллэр. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.